subscribers katongli ningshinaira chi hāngngaiya. Nathumna videos bing hi yanglaga kannakapai or tamkhuikapai zanglaga share la sāmilu, like la nammilu, kala subscribe la sāmilu, and then videos bing hi yanglaga phap makatāla zanglaga or zangsākha comment la sāpaira, nathumwui question la queries la welcome sālei. Thank you so much for tuning in. Let's dive in. Hi guys, welcome back. Ajawui video hi, it is about carbohydrates and digestion. Na zat zat leiakha carbohydrate wui basic knowledge hi phap katā darkar sai. As long as you are eating, shakazā hi na zāda leilaga eina tangda i carbohydrate wui maramli matheimana jiakha, this video is for you. Kaikaiva hi theihaisāra kala mathālāk eina phap katāla leisāra. But let's learn together today. Carbohydrate kala awui digestion hi chimang maningla hi phaptāhaiakha diabetes wui vanglila kannai kajiva. If any of your family diabetes kazat leisākha, carbohydrate wui maramli phaptāhaiakha, oh, kashakazā hibing hi eliminate sāra, kashakazā hibing hi include sāra kajila phaptāhaora. Chieina this video is very useful. Okay, let's begin. Carbohydrate khare sāda awui molecules li phaptāngarumsa. It consists of three molecules. Khareli carbon, kakhaneli hydrogen, kakathumali oxygen. Hi kathum hina. Mathangli aruiva classification hi ina paimeida kala shammeida hāngkhavai sāka. Three main important classification, chibing chiya monosaccharide khareli, kakhaneli disaccharide, kakathumali polysaccharide. Hi kathum hina classification na. Ara ina mathāmeida explain sāmiga. Monosaccharide kaji hiva sugar unit akhamang kaji hili mono kahona. Kala a hiva simple carbohydrates li chinga, kajiva sugar unit akhamang haokida digestion hi thaklāka, kala shaida khaleoda ngalāngda instant energy mishapa. Kala hipa hiva, awui molecules bing chiya khi mamei khala jiakha, it consists glucose, galactose, kala fructose. Kashakazāwui eina ara example, monosaccharides wui example chibing chiya, shampat eina ina hāngsa jiakha, honey kala ithumwui table sugar. Mathangli disaccharides, hipa hiva sugar unit khanina, di kajiva sugar unit khani kaji. Kala hipa hi pangshap mira jiakha, it has to convert into monosaccharides. Kala hiwui sugar wui amingbing chiya sucrose, lactose, maltose. Kashakazāwui eina example hāngsa jiakha hiwui hi seinu. Ili disaccharides shailaga energy mira jiakha, ina athang kahāng thāda disaccharides hi mono li convert sāphura kajiva ava simple form of sugar or a simplest carbohydrate sāhaokida, a hi di hi mono li convert sālaga ili energy miki kajina. Mathangli polysaccharides. Poly kajiva sugar unit khanili langkahai, kala kachungkha long chain or a long unit of sugar li kahāngna. Hipa hi khi mamei zang khala jiakha glycogen, starch, cellulose, fiber, hithāthābing hi kazangna. Kashakazā eina example hāngsa jiakha hipa hi rice or sweet potato. Polysaccharides hi ina kahāng thāda, ala pangshap mira jiakha, it has to convert into mono. Mono li convert sāphura chieina ava atam zanga digestion hi kala awui breakdown sāki kaji, laga breakdown sālaga, ithum bloodstream li enter sāki kaji hi atam zanga kajiva ava complex sāhaowa. Chieina aliva complex carbohydrate da hoi. Chieina complex carbohydrate hiva atam zanghaokida, khiwui eina atam zanghao khala jiakha sugar unit chunghaokida atam zanghaowa. Chieina aliva nana ashama i energy wui vang, chāmsāda nana arui breakfast shailaga ashama lunch li sustain sāvākhavai jiakha, if you take polysaccharides, nali china ngachonmida na lunch eina tangda ngaraikhui kashapna. Arui ithumna digestion wui maramli nganāluishitsa. Digestion hi khamataiya parts of the body hi kathumna khangareona or participate kasāna. Khareli mouth, stomach, kala duodenum and jejunum. It is nothing but small intestine. Ithumwui khamorwui eina important enzyme akha shoka. Chi salivary gland na release kasāna, salivary kachiva machoruna release kasāna. Kala chiwui enzyme chiya salivary amylase. Hiwui pH hi 6 to 7 na, chieina ava acidic masāmana. pH hiva khikhala chiva ava expression or a measuring of how acidic or how alkaline. Chieina hi khamorna ithumna kashai tharanli enzyme hina ot sālaga, ana travel down sālaga wukli tāngasāmkahaina. Kachiva ithumwui awuk hi acidic sālāka. Kala ina athang kahāng thāda awui pH va 6 to 7 mang haokida a hi ot kasā hi masāpaithui, further ot masāpaithuda chiva stomach hi acidic sāhaokida a hi ot kasā hi ngasāmailaga awukpana ot lot hi ana kakakhuina. Awukwui pH hinava 1 to 3, ya, 1 to 3 pH na. Hi acidic sālāka. Chieina ara ana digestion hi ana athang khamorna sāhunkahai chi awukna continue kasāna. Kala hili ngarumkasang akha hāngka kachiva, khamor hina mathāda mashaithuakha ana ot masāakha awukwui vang ot lot hi chunghaora kala chothaora awui vang. Chieina khararnaobingna ithumli hāngkhamachit or hāngkhamachin chiva, phazat leilaga tui mamatuilu, laa masālu, kazingramli zatkahaora da ngashan kasā chi chiwui vangna, maram leida kahāngna. Kachiva mathāda mashaithura jiakha nana masticate masāakha zat hi mashaimara kala digestion hi atam zanghaora kachiva khamorwui ot hi masāthukida wukna chotlāk eina digestion hi ana breakdown sālaga ana mathangwui small intestine li pass on kasāna. Chieina, okay, till stomach hi phaptāhaira da shitsanga. Chieina ara awukna ot sālaga sāhunhailaga ara ana small intestine li miluihaora. Chieina small intestine wui khare part duodenum na receive kasāna, samkaphangna zat hi, digestion wui ot tangkhai sāhunkahai hi ana receive sākhuilaga digestion hi haophoklui kachina. Laga hiwuili small intestine hili kannalāk kahai enzyme akha kashokna, hili pancreatic amylase hoi. Pancreatic amylase hi enzyme hina digestion hi khangachonna. Hiwui mathangli small intestine na enzyme release kasābing chi like maltase, laga sucrase, laga lactase. Hithābing hinala participate sāya kha kachungkha explain masāvālui kachipa chi confuse sāhaipaishina. Matailāk eina ithumna theiki kachi chiva parts of the body kathumna participate kasā digestion li kachiva khamor, stomach, awuk kala small intestine. Kala enzyme khani release kasā digestion li khangachon chiya salivary amylase. Kala small intestine wui eina kharā chiva pancreatic enzyme. Hi hi pancreatic juice wui eina kashokna, release kasāna. Chieina carbohydrates, ithumna shai tharanli khi samphangra khala jiakha we will get strength. Ithum energy samphangra carbohydrates kashaina. Kala 1 gram of carbohydrates, it will yield 4 calories. Hāngluishitke, carbohydrate gram akha hina ithumli kilocalories kayākha mira khala jiakha 4 kilocalories mira. I hope you have learned something. Ina athang kahāng thāda monosaccharides, disaccharides, polysaccharides, hibing sugar unit bing hi sugar unit chungmei zangakha ngalāngda energy hi raise masāmana or blood glucose hi ngalāngda raise masāmana. Kha sugar unit hi teohaokida ngalāngda digest sālaga ithumli energy miya. Chieina diabetes bingwui vangva arui nana sugar unit mono, sugar unit akhamang kazang hi shaiakha ngalāngda blood glucose hi raise sāhaokida nali sugar hi ngalāngda high kasāna. Kha diabetes bingwui vang khi mathāra jiakha polysaccharides kachiva complex la sāhao kala complex carbohydrate la hoiya. Chieina digestion hi athum atan zangmeihaowa kachiva sugar unit hi chungmeihao, kasāngmeihaokida it will take time to digest. Chieina diabetes bingwui vangva sugar unit chungakha tapmeida slow down sālaga digest sāhaokida ngalāngda sugar raise masāmana, kha naironronda khalui zālaga sugar chi ithumwui kuingatok-lila, ithumwui different parts of the body lila or cells li travel sālaga ithumli pangshap hi khamina. Khanaowali ina kashita recap sāmiluishitke. Carbohydrate, it consists of three biomolecules, khareli carbon, kala hydrogen and oxygen. Carbohydrate classification hi kathum leiya, kala kathum chi khareli monosaccharides, kakhaneli disaccharides, kakathumali polysaccharides. Mono kaji hi Greek tui eina kharāna, kala mono hi one sugar unit. Kala disaccharide kaji hina sugar unit khanili kahāngna, Kala polysaccharides kajinava sugar unit khanili langkahai, kala kasānga chain ya, laga unit sugar kachung chili polysaccharide da kahāngna. Khamataiya digestion li participate sāmida khalei ithumwui body parts bing chiya, khareli mouth kala stomach, kakathumali duodenum and jejunum, they are nothing but small intestine. Kala khamorwui eina enzyme akha kashok, digestion li khangachonna aming chiya salivary amylase. Awui pH na 6 to 7 wui alungli khaleina. Kala stomach wui acid chi hydrochloric acid hoya, awui acid wui level hi 1 to 3 alungli khaleina. Ithumwui small intestine wui eina or small intestine hiwui eina kharā chiya pancreatic amylase. Hi pancreatic amylase hi khipāna secrete sākhala jiakha pancreatic juice wui eina kharāna. Confuse mazatmara da phaninga. I hope you have learned something. Khanaowawui video li balanced diet. Okay, glucose plus fructose. Sucrose. Okay. Glucose plus galactose. Lactose. Glucose plus glucose, maltose. Glucose plus fructose is equal to sucrose. Sucrose. Glucose plus galactose is equal to sucrose. Galactose. Glucose plus lactose. Lactose. Okay. Ngahānlo ina. Glucose plus fructose. Ngahān shilara.